Merhaba, ben bir dost. Bir süredir Harry Potter'ın o büyülü dünyası Rimworld gibi iç karartıcı bir oyunda geçseydi nasıl olurdu diye düşünüyordum. Harry, Ron ve Hermione ile birlikte Hogwarts'tan kaçıp karanlık güçlere tapma suretiyle korkunç bir ordu yaratmaya çalışsaydı ve bu haliyle de karanlık Lord Voldemort ile karşılaşsaydı olaylar nasıl gelişirdi? İşte bu felsefe taşından çıkma soruyu çözebilmek için kollarımı sıvadım, Rimworld'u sihirli asalarla ve garip yaratıklarla ördüm ve pelerinimi taktım. Bu, büyücülük dünyasını karanlık güçler vasıtasıyla kaosa sürükleyişimin hikayesi. Her şey okulun ilk senesi başladı. Hagrid, Profesör McGonagall tarafından cezalandırılan Harry, Ronald ve Hermione'i yasak ormana götürdü. Fakat bu sefer orada Harry bir unicorn ziyafeti çeken Voldemort'in yerine dokunaçları olan ürkünç bir yaratıkla karşılaştı. Ürperen Harry, yaratığın sesini kulaklarında işitebiliyordu. Bu ses ona eğer itaat ederse büyücü dünyasındaki gelmiş geçmiş en güçlü büyücü olabileceğini söylüyordu. Bizim Harry Potter böyle bir şeyi kabul etmez der gibisiniz. Fakat unutmayın ki bu Harry değil, Harry. O, karanlık tanrılara itaat etmeyi seçti. Neden mi? Çünkü videonun bir şekilde çekilmeye başlaması lazım, artık 11 ay oldu da. Neyse, Harry'nin gözü önünde aniden kaybolan bu yaratık onu çok etkiledi. Hemen Ronald ve Hermione olanları anlattı. Üçlü gecenin karanlığında liseli ergenler gibi Hogwarts'tan kaçarak yeni hayatlarına doğru yola çıktılar. Harry karanlık tanrılara itaat ederek dünyanın en güçlü büyücüsü olmak istiyordu. Hermione ise Hogwarts'ın ders programını beğenmemişti ve kendi okulunu açma hayalini kuruyordu. Ronald ise sadece ama sadece arkadaşlarıyla olmaktan memnundu. Tam tamına bir hafta boyunca Mordor'un kızgın alevlerinde yüzük döver gibi her bir ince detayına kadar modlarla döşediğim Rimworld'de büyülü güçler ve fantastik canavarlarla dolu bu absürt dünyada maceramıza başladık. Bir saat boyunca da yerleşecek nezih ve günübirliklerden şöyle uzak bir yer aradıktan sonra yasak ormanın derinliklerini gözüme kestirdim. Etrafımız büyü okulları ve büyüden anlamayan Muggle yerleşkeleriyle doluydu. Burada kısa bir ara verdim, Harry Potter filmlerini baştan sona izledim, geri geldim ve büyük bir ilhamla Harry, Ronald ve Hermione'yi baştan yarattım. Bu garip Leonardo da Vinci oluşumu aletlerle sahaya iniş yapan büyücülerimiz kendilerini yasak ormanın ücra bir köşesindeki esrarengiz bir harabede buluverdiler. Burada kocaman illet böcekler kol geziyordu. Hermione koca bir çığlık attı ve arkadaşlarının yanına koştu. Neyse ki Ronald'ın Incendio büyüsüyle ateş fırlatma bölümünden yüksek lisansı bulunuyordu. Erken kutlama yapan Hermione böceklerin üstlerine geldiklerini fark edince baltasıyla onlara meydan okudu. Ronald da büyü gücü bitince böceklere bir Osmanlı tokadı terapisi uyguladı. Harry ise ona karanlık tanrılar tarafından bahşedilen büyüyle ölen böceklerden birini canlandırdı. Bu lanet böcekleri yenmeyi başaran acemi büyücüler bir süre şok içinde bir sonraki adımlarını düşündüler. Yeni evcil böceğini onu takip etmesi için görevlendirdikten sonra Harry'nin büyülerine bir göz attım. O ölüleri canlandırabiliyordu. Bu karanlık büyü çok işimize yarayacaktı. Artık etrafa bir göz atarak kurulacak güvenli bir yer bulmamız gerekiyordu. Etraf fantastik canavarlar ile kaynadığından dolayı dikkatli olmamız ve onlara yem olmamamız, iş başvurularında kullanacağım CV'me eklediğim hayatta kalma ve kaldırma uzmanı notu için çok önemliydi. Eninde sonunda bu depresif harabeden çıkarak doğal bir bariyer olan dağların dibine kurulmayı seçtim. Dağlar hem bizi koruyacaklardı hem de içlerine yerleşme imkanımız da vardı. Derhal bir depolama alanı belirledim ve büyücülerime yeni topraklarının yerini belirttim. Hermione yaralarını sararken çabucak iş önceliklerini düzelttim ve kesilecek ağaçları işaretledim. Hadi Hermione, altı üstü bir sıyrık be. Hermione zamanı kontrol edebilen büyüler üzerine uzmanlaşmak istiyordu. Bu tür büyüler normalde emek ve zaman isteyen işlerde bize lazımdı. Hermione yaraların daha hızlı iyileşmesini, düşmanların daha hızlı ölmesini ve hatta çamaşırların sokak ortalarında ipleri asılmaya gerek duymadan kurumalarını sağlayabilirdi. Aynı zamanda hayvanlarla da çok iyi anlaşıyordu. Ronald ise boş zamanlarında ateş yakmanın yanı sıra gerçekliği bükerek ışınlanmaya yarayan geçitler açabiliyordu. Bu sayede uzak mesafelere kısa bir zamanda gidebilir ve telefon uygulamalarımızın hepsini silerek yemek siparişlerimizi kendimiz alabilirdik. Mesela yani. Büyücüler işe koyuldu ve eşyaları yeni evlerine taşıdılar. Ben de biraz geç bile olsa geceleyin başlarını sokabilecekleri küçük bir kulübenin planlarını yerleştirdim ve genç büyücüler hemen işe koyuldular. Hemen içine yatakları da yerleştirdim ama ne yazık ki uykuları ağır bastı ve çimlerin üstüne kıvrılarak uyuyakaldılar.
Ronald kulübenin içine girmeye bile tenezzül etmeden gecenin ayazında dışarıda uyuyakaldı. İşte firari büyücülerimizin ilk geceleri böylelikle biraz talihsiz bir biçimde geçti gitti. Hiç yoktan karanlık bir ordu yaratacaksak eğer üretime derhal başlamalıydık. Önceliğimiz ağaçlardan kalas üretmekti. İşlerini karanlıkta yapmamaları için kulübelerine bir meşale yerleştirdim. İkinci günleri boyunca büyücüler azimle çalıştılar ve Hayri kendi başına kulübelerinin zeminini tahtalarla döşedi. Bu kulübe hayatta kalmak için ideal olsa bile bize yetmezdi. Dolayısıyla hemen etrafına bir duvar daha çekerek ilk evimizi genişletmeye çalıştım. Bu genişlik şimdilik 3 büyücümüz için ideal olacaktı. Yaralı olan Hermin elinden geldiğince çalışsa da bol bol dinlenmesi gerektiğinden bu işi çoğunlukla Hayri ve Ronald üstlendiler. Hatta Ronald durmadan gecenin karanlığında arkadaşları yanı başında uyurlarken bile saygısızca çalışmaya devam etti. Yeni evcil zombi böcekleri de geceleri onlara gardiyanlık yapıyor, kanlarını emmemek için kendini zor tutuyordu. Bu Ronald'ı tedirgin etti. Gecenin korkunç çatırtıları ve rüzgarın serin esintisi eşliğinde dışarıda yıldızları izleyerek uyumaya çalıştı. O ailesini ve okulunu çok özlüyordu. Acaba yanlış mı yapmışlardı? Hayri'nin yolu yol değil de yanlış bir patikadan başka bir şey değil miydi? Bunu hep beraber göreceğiz. Ronald yatağına döndüğünde hemen büyücüleri bir inceledim. Onlar zamanla güçleniyorlar ve yeni büyüler öğreniyorlardı. İkinci günleri Hermi'nin durumuna rağmen epey verimli geçti. Sabahleyin dağlardan üzerlerine çöküveren sisin mistik dansına eşlik eden Hayri geriye kalan duvarlar üzerinde çalıştı. O da yetmedi. Arkadaşları hala daha uyurlarken üzerlerine resmen çatı ördü. Yani uyurken üstünüze çatı örüldüğü nerede görülmüş ki? Öğlene doğru evlerinin yeni kısmı hazır gibiydi. Çürümemeleri için hemen dışarıdaki erzakları ve malzemeleri içeri almalıydık. Tabii biraz da içeriği aydınlatarak önlerini görmelerini sağlasam iyi olacaktı. Büyücüler büyük bir titizlikle meşaleleri dizerlerken aniden dışarıdan bir ciyaklama duyuldu. Yasak ormanın böceksi yaratıkları onlara musallat olmaya devam ediyorlardı. Hermione bir şey olmasından korkan Hayri eline bıçağını aldı ve Ronald ile dışarıya koştular. Ronald hızlıca böceğe bir bombarda büyüsü yaparak onu direkt kompostoya çevirdi. Sanırım bıçağa gerek kalmadı be Hayri. Doğayla iç içe olmak ve sürekli çimlere basmak her ne kadar güzel olursa olsun evlerinin zeminini doğaya kıyarak yine ve yeniden doğadan işlenen malzemelerle örmek kulağa daha cezbedici geliyordu. Hızlıca zemin Ronald'ın kestiği parkelerle döşendi. Birkaç alet yaparak doğa kıyımını hızlandırmak istediğimden buraya bir üretim masası yerleştirdim. Hayri büyülü elleriyle saatlerce çalışarak bu masayı bitirince direkt burada bir balta yapmalarını önerdim. Kendilerine şimdilik firari büyücüler lakabını takan üçlümüz gelecekleri için harıl harıl çalışıyorlardı. Yani Hermione hariç tabi. Çalıştıkça ve pratik yaptıkça da güçleniyorlardı. Her ne kadar Hermione paçayı ucuz yırtmış olsa bile başlangıcımız epey iyiydi. Hogwarts'tan çaldıkları hazır yemekleri ayakta, yerde, hatta daha da kötüsü yataklarında yememeleri için onlara yemek masaları ve sandalyeler yapmalarını önerdim. Epey yorgun düşen Harry ve Hermione o gece hemen yattılar. Ronald'ı ise uyku tutmuyordu. Çalışarak kafasını dağıtmaya çalışıyor ve yatağını terk edip ormanın derinliklerine bir yerlere kıvrılıyordu. Ah Ronald'ım be, ah be. Onu bir süre teselli ettikten sonra kalkıp yerine yatması konusunda tembihledim. Ormanda kestiren Ronald gecenin bir yarısı hiçbir şey olmamış gibi yatağına geri döndü. Onunla bu minik psikolojik başarısı adına gurur duyuyordum. Üçüncü günümüzün şafağında büyücülerimizin en azından başlarını koyabilecekleri bir evleri ve yemek yiyebilecekleri masaları vardı. Böylelikle muasır medeniyetler listesine alınabilirdik. İşte şimdi Hermione'nin yaratıklar konusundaki engin bilgilerini kullanmanın vaktiydi. Yasak ormanın içlerine doğru yola çıkan Hermione buradaki Wargolf olarak anılan koca yarasalara benzeyen tüylü ve kanatlı canavarlardan birini evcilleştirdi ve ona Pandora adını verdi. Pandora Hermione'nin üstüne binmesine izin verdiğinde Hermione gerçekten de çok gururlandı ve ikili beraber evin yolunu tuttular. Tamam, bu mahlukat çok da güzeldi ama bu onu içeriye alarak her tarafı kirletmesine izin vermemizi şart kılmıyordu. Hermione'den onun mamasını ve suyunu dışarıda vermesini ve katiyen içeriye sokmamasını rica etti.
ettim. Yeni yerleşkemizin bir diğer sorunu ise yemeklerin çabucak çürüme olasılığıydı. Bunu çözmek için yer altına bir depolama çukuru kazdık. Bu çukura koyulan yemekler daha uzun süre taze kalabilirlerdi. Peki nasıl mı? Nem ve serinlik. Kimi kandırıyorum? Tabii ki artı 10 seviye bir çukur büyüsüyle. Bu büyülü çukurda bütün yemekleri saklayabileceklerini söyledim ve hemen taşıma işlemine başladılar. Tam bu sırada Hayri yatağının altından ona fısıldayan, esrarengiz olduğu kadar karanlık ve mistik olan bir kitap buldu. Bu kitap dokunulmayacak kadar tehlikeliydi. Bu tehlike anneler ve Herminleri etkilemiyordu. Korkusuzca kitabı depoya atan Hermin dostu Pandora ile ormanda dolaşmaya çıktı. Ben de hazır o yokken yerleşkeyi büyütmek için kollarımı sıvadım. Bu küçük alan artık 3 büyücümüze bile yetmeyecek kadar dardı. Büyümemiz gerekiyordu. Fakat hayallerimiz suya düşer gibi oldu diyelim. Karanlık emellerimize çomak sokmak isteyen domuzun teki topraklarımıza gelerek ağaç çaldı. Bu planlarımıza yapılan büyük bir vurgundu. Bu seferlik yaptığı hainlik yanına kaldı. Neyse yerleşkemizin yeni bölümü hız kesmeden inşa ediliyordu. Duvarların ardından geriye kalan börtü böcekten kurtulmak, yerleri sağlamlaştırmak ve Hermin'in evcil yaratığının içeri bir daha asla girmeyeceğinden emin olmaktı. Sonuçta kahpe ama şeker bir kedi değildi. Şirin ve dost bir köpek de değildi. Tasması da yoktu onun. Birden saldırsaydı eğer büyücülerimizin kafalarını bedenlerinden ayırabilirdi. O sabah herkes işe koyuldu. Kimi zaman birbirlerine laf attılar, kimi zaman da yardımlaştılar ama haklarını vermek lazım, çok daha iyi çalıştılar. Bu arada Pandora acıktı ve etraftaki yaratıkları yemeye başladı. Aferin sana kızım. Hayri ona tanrılar tarafından bahşedildiğini düşündüğü kitabı yatağının altından alan Hermine çok kızdı ve aralarında büyük bir kavga koptu. Hayri ona küfürler savuruyordu. Hermine ise sadece gitti. Hayri resmen hayaletlerle söz dalaşına girir gibi oldu. Onun öfke patlaması dışarıda da devam etti. Hermine ise onu yine takmadı diyelim. Zavallı Ronald hiçbir şeyden habersizce karınca gibi çalışmaya devam etti. Fakat Hayri'nin öfkesi çirkinleşiyordu. Hermin bitkilerin büyümesini sağlayan büyüler öğrenmeye çalışırken bile öcü gibi başında belirip duruyordu. Kavganın en heyecanlı anında beni durduran oyun bu firari büyücülere ve onların yeni yerleşkelerine isim seçmemi istedi. Bundan sonra onların bu yeni oluşumlarının adı Zümrüt Anka yoldaşlığı ve yerleşkelerinin adı da Zümrüt Anka krallığıydı. Boş verin bunu. Kavgaya dönecek olursak Hayri ile Hermin yemek masasında tartışmaya devam ediyorlardı ki işler kızıştı ve sözlerin yerine yumruklar konuşmaya başladı. Hayri'yi kaplayan karanlık bir öfke Hermin'i bayıltmasına yol açtı. Hayri arkadaşını öylece yerde bırakıp gidince Ronald geldi ve Hermin'i yatağına götürerek onun yaralarını şefkatle sardı. İşler iyiye gitmiyordu. Şu ana kadar iyi giden psikolojileri nereden geldiği belirsiz tek bir kitap yüzünden mahvoluyordu. En azından firari büyücülerimizin büyü güçleri artmaya devam ediyor ve sürekli yeni büyüler öğreniyorlardı. Olur da biraz neşelenirler diye onlara bir nal fırlatmaca oyunu hazırladım. Ayrıca ısınan havalara çare olsun diye içeriye 2 tane pasif soğutucu yerleştirdim. Bunu rüyasında görmüş gibi ayağa sıçrayan Hayri, soğutucuların birini bitirip tekrar geri uyudu. Sağ olsun be. Büyük kavgaları büyücülerimizi epey yıpratmışa benziyordu. O gece bayağı deliksiz bir uyku çektiler. Fakat ertesi sabah ormanda dolaşan bir serseri onları kolay lokma sanmak gibi bir hataya düştü. Serseriyi bekleyen Hayri ve Ronald ona büyüler savururlarken zombi böceğimiz de onu oyaladı. Hayri yere yığılan serserinin işini bitirdi. Artık kara büyülerle haşır neşir olmanın zamanıydı. Hayri'nin ölüleri diriltme büyüsünü kullanarak ona yeni hizmetkarlar çıkarabilirdik. Hayri ilk diriltme denemesinde başarılı oldu. Yaşayan ölü derhal kendi kanını yerden temizleyerek vardiyasına başladı. Maalesef bahtsız evcil zombi böceğimiz ise Pandora'nın eski eşinin kıskançlık saldırısına uğradı ve feci şekilde can verdi. İlk ölü hizmetkarımız Godalie'yi farklı bir gruba alarak onlara komut vermeyi kolaylaştırmaya çalıştım. Hermin, Hayri'nin saldırısından sonra bir süre ayaklanamadı. Neyse ki Ronald Pandora'ya iyi bakıyordu ve Godalie efendisi için son hız çabalayarak iş açığını kapatıyordu. Bu ölü hizmetkarlar ne yorulmak biliyorlardı ne de açlık. Gece gündüz demeden çalışabiliyorlardı. Tek eksileri biraz yavaş çalışmalarıydı. Bu açıkları onlardan 100 tane yaparak kapatılabilirdi. Günler sonra bir araştırma masası kurarak yeni öğrenimlere yelken açtık. Aynı zamanda o karanlık kitabı araştırmak için de yeni bir masa gerekliydi. Ronald Pandora ile çok iyi anlaşıyordu. İkili yasak ormanda avlanıp duruyorlardı. Bu avları işlemek için bir kasap kütüğü lazımdı. Hayri'nin aklında hala daha kendi tarikatını kurma fikri dolandığını görünce ona yardım ettim ve yeni tarikatımızın ismini Zümrüt
Zümrüt Anka tarikatı olarak belirledim. Araştırmalarımıza ilk olarak odunu daha iyi işlemeyi öğrenerek başladık. Böylelikle Hogwarts gibi daha dayanıklı ve şık duvarlar yapabilirdik. Hogwarts demişken oradan çaldıkları yemekler azalmaya başlayınca hemen Tarım İşleri Müdürlüğü koltuğuma geçtim. Zemini bir güzel çapalayarak buraya mısır ekebilirsek firari büyücülerimizi uzun bir süre doyurabilirdik. İşler tam tıkırındaydı. Ronald odunları işliyor, Harry kitaplara gömülüyor ve Hermione Godolive ile birlikte tarlayı ekiyordu. Kimi zaman ise rolleri kendi aralarında paylaşıyorlardı. Geceleri sımsıcak odalarında uyurlarken hizmetkar Godolive gözünü bile kırpmadan çalışıyordu. Zümrüt Anka Krallığı'nın temelleri sağlam gibi duruyordu. İşler gerçekten de bir süreliğine çok da iyi gitti. Bir gün yasak ormandan çıka gelen gizemli Kate büyücülere katılmak istedi. Biz de neden şafak vaktinde adı yasak orman olan bir mekandan çıkan tamamen yabancı birini aramıza almayalım ki dedik. Hermione zamanı ilerletme büyüsünü ekinler üzerinde denedi. Bu işe yarıyordu. Ekinler hızlı bir şekilde büyüyorlardı. Yemek sıkıntımızı böylece kolaylıkla çözebilirdik. Dibimizdeki dağ için de planlarım vardı. Ronald'a kazma öğretmesini söyledim. Kazmayı Godolive'e verdim ve dağı delmesini emrettim. Serserilikten madenciliğe atanan Godolive bu işte gayet iyiydi. Pis işleri o yapacağı için büyücüleri daha önemli işlerde kullanabilirdim. Hermione bir süre ormanda meditasyon yaptıktan sonra ormanda gördüğü boynuzlu devasa bir ayıyı evcilleştirmeyi denedi. İlk denemesinde de başarılı olan Hermione ona Baltazar ismini verdi. Bu ayı krallığımızı korumaya yardımcı olabilirdi. Geri dönen Hermione ekinleri anında büyütmeye ve zaman büyüsünü geliştirmeye devam etti. Kendine olan güveni gittikçe artıyordu. İleride öğrencilerine bu tür bilgiler verme hevesiyle de yanıp tutuşuyordu. Hortlak Godolive kayaları bütün gücüyle döverken arkasında beliren efendisinin varlığını hissedebiliyor, onun için daha hızlı çalışıyordu. Harry ise sadece onu inceliyordu. Sadık kaldığından emin olmalıydı. Sonuçta o eskiden bir serserinin tekiydi. Yavaş yavaş dağın derinlerine doğru kazarak yaşam alanlarını buraya çekmemiz gerekiyordu. Böylelikle daha güvende olabilecektik. Dolayısıyla dağın içine tam tamına 6 tane oda planı ve bu odalara giden bir tünel oluşturdum. Buralar bittiğinde dağın içine doğru taşınabilirdik. Tabi aynı zamanda inşaat için kullanmak üzere taş ve çeşitli madenler de bulma şansımız vardı. Örneğin büyülü yapılarda kullanılan bu büyülü Magicite cevheri gibi. Bulduğumuz o garip kitabın da sırlarını çözmeliydik. Hermione sayesinde ekinlerimiz 11 günde olgunlaşmak yerine neredeyse 1 veya 2 günde çoluk çocuğa karışınca kendimi zamanın ne kadar da çabuk geçtiğini sorgularken buldum. Onun bu büyüleri gerçekten de hayatımızı kolaylaştıracaktı. Artık hasat zamanıydı. Bu sırada dağlardan gelen taşları işlemek için bir de taş kesme alanı yerleştirdim. Hermione yeni ayısı Baltazar'ı elleriyle besleyerek ve onunla konuşarak onu uysallaştırmaya epey bir vakit ayırıyordu. Harry karanlık kitabın üzerindeki garip şekillerin gizemini çözdüğünde tanrılara tapabilmeleri için sunak araştırmasına yöneldim. Bu esnada dağın içinden amatist cevheri çıktı. İleride işimize yarayabilirdi bu. Depo alanımız yetmeyince onu birazcık genişlettim. Mısır hasatından sonra yer altına kazdığımız erzak depomuz epey doldu, taştı. Kayaları dağın içinden çıkararak derhal işlemeye başladık. Hermione karanlık kitaptan bayağı tırsmaya başlıyordu. Bu kitap hayra alamet değildi. Bize yeni katılan Kate için şahane bir yere yatak yerleştirdikten sonra yeni ve daha işlevsel bir taşçılık masası yerleştirdim. İşlenmiş taş yapmak, dokununca bile yanmaya meyilli olan odunlardan kurtulmamız için önemliydi. Ne yazık ki bu garip masada taş kesmek değil de sadece taş ezebildiğimizi öğrendim. Üstüne üstlük taşçılık zanaatını öğrenmemize daha çok vardı. En azından bir ocak yaparak mısırları kızartmak onlardan alacağımız mineral verimliliğini artıracak ve bizi doktorlardan uzak tutacaktı. Yabancı Kate aşçılıkta iyi olduğunu savunarak ocak başına geçti. Godolive durmadan Ferhat'ın şirin için deldiği gibi dağları deliyordu. Bu geniş alanı konforlu bir odaya dönüştürerek büyücüleri rahata erdirebilirdim. Ama ben onların bütün birikimleriyle tanrılara tapabilecekleri bir sunak yapmayı seçtim. Tarikatımızı genişletebilirsek eğer bu karanlık tanrıları daha iyi tanıyabilir ve güçlenebilirdik. İşler yeterince hızlı gitmiyor diyordum ki kapımıza bir fırsat çaldı. Daha doğrusu dilenciler çaldı. Onlar uzun yollardan gelmişlerdi.
Kayıp ve çok açlardı. Tek istedikleri başlarını sokabilecek bir yer veya belki bir lokma yemek falandı. Yoksa sadece yol mu soracaklardı? Bilemiyorum çünkü birden kayboluverdiler. Bir büyüye kapıldılar diyelim. Biraz da kazmaya saplanmış olabilirler tabi. Hayır, yerde kıvranan bir dilenciyi bitirmesi için hortlak Godaley'e emir verdi. Sonra da geri çekilmelerini söyledi ve dilencileri dirilterek yepyeni hizmetkarlara dönüştürdü. Şöyle düşünün, en azından artık dilenmelerine gerek yoktu çünkü iş buldular. Onlarla birlikte gelen küçük kızı göremeyen Hayri ve Ronald bunun yaptıkları en büyük hata olduğundan henüz habersizlerdi. Bu bahtsız kız başlarına dert açacaktı. Hemen bu yeni stajyerleri de hizmetkarlar grubuna atadım ve iş önceliklerini belirledim. Özellikle Win, tarım ve demircilik işlerinde çok iyiydi. Büyücülerimiz artık derin bir uyku çekebilirlerdi. Çünkü pis işlerini gece gündüz demeden yapacak hizmetkarları vardı. Bu ne kadar hijyenik bilemem ama yemeklerini bile kimi zaman onlar pişiriyordu. Tarikatı ilerletmek için ilk aşama Hayri'yi bu tarikatın lideri olarak belirlemekti. Mistik bir merasimde toplanan büyücüler, yürüyen ölülerin önünde Hayri'yi tarikatımızın lideri olarak atamayı kabul ettiler. Hayri kısa bir konuşma yaptı ve herkes işine geri döndü. Hayri seviye atladıkça hortlakları daha verimli çalışabiliyorlardı. Bu aşamada dağdan çıkan taşları işleyebilmek için taşçılık araştırmasını yürürlüğe soktum. Sanırım hortlaklar yemek yapmayı pek beceremediler ki Hayrim zehirlendi. Dağın derinlerine doğru ilerlerken tarikatımıza bir de ruhi bir lider seçmemiz gerektiği aklıma geldi. Hermin bu iş için biçilmiş bir kaftandı. Çünkü o hortlak bile olsa herkesle çok iyi anlaşabiliyordu. Onu zorla terfi ettirdikten sonra Hayri'nin kusmuğunu temizledim. Hermin ise hiçbir şey olmamış gibi Baltazar'ı besledi ve ekinlerimize büyü savurmaya koyuldu. Zaman Hermin'in kulu kölesi olmuştu adeta. Ya düşünsenize, dünyadaki açlığı şak diye bitirebilme şansımız vardı. Yine de şimdilik o kadar coşmadık ve üzerimize giyecek bir şeyler örebilmek için yeni bir alan çapalayıp buraya pamuk ektik. Ronald boş zamanlarında pratik yaparak ışınlanma büyülerini geliştiriyordu. Bu da uzakları yağmalarken işimize yarayabilirdi. Hayri'nin çalışma saatlerini bölmeye cüret eden Muggle haydutlar bunu çok ağır bir bedelle ödemeliydiler. Haydutlar yerleşkeye vardıklarında önlerinde duvar olmuş biçimde hortlaklar ve onların arkasında büyü fırlatan büyücülerimiz ile karşılaştılar. Hortlaklar onları bir güzel pataklayınca kaçmaya çalışan bir haydut çok da güzel kaçtı. Geriye kalan haydutlar yeni hayatlarına veya ölümlerine Hayri'nin maaşsız asistanları olarak başladılar. Hayri'nin büyü gücü bu kadar hortlağı kontrol etmeye ucu ucuna yetiyordu artık. Her şey yoluna döndüğünde dağlardan demir madeni çıkınca küçük atölyemize dönerek buraya bir fırını güzelce yerleştirdikten sonra buraya testereyle bir sehpa da yerleştirmek isteyince kendimi Tetris oynarken buldum. Yeni araştırmamız depolama alanımızı genişletme üzerineydi. Hayri hızlıca fırını bitirince burada demirleri eritmeye başlamalarını istedim. Hortlaklar Ronald ile beraber bütün demiri kazıyorlar, her vurdukları darbede benlikleriyle beraber derilerini kaybediyor ve iskeletlere dönüşüyorlardı. Açlık, susuzluk, uykusuzluk veya acı hissetmeyen bu hortlaklar Hayri'nin bize bahşettiği en büyük eserleriydi. Fakat karanlık güçlerin dikkatini üzerimize çektikleri de kesindi. Yine minik bir Tetris oyunuyla işlenecek olan ve işlenen demirlerin koyulması için bir raf yerleştirdim. Hermin vahşi Baltazar'ı ne kadar erken eğitebilirse onu kötü emellerimiz için o kadar erken kullanabilirdik. Maalesef zaman bükme büyüleri sevgiyi ve sadakati yoktan var edemiyordu. Bu absürt kural pamuklar için geçerli değildi. Ve bam! Yine ve yeniden hasat vaktiydi. Karanlık tanrıları anlayabilmek için daha çok araştırma yapmalıydık. Özellikle bu tanrıların kim olduklarını bilmemiz gerekiyordu. Onların birinin adının Dagon olduğunu öğrendik. O, karanlık okyanusların garip yaratıkları olan Deep One'ların en büyüğüydü ve ölümsüzdü. Onun gibi karanlık tanrıları daha iyi tanıyabilirsek eğer, onların lütuflarına nasıl daha kolayca ulaşabileceğimizi anlayabilirdik. Dağın içine dönecek olursak artık yemeklerimizi yer altından çıkararak yeni bir buzluk odasına taşımalıydık. Bunu yapacaksak eğer büyüyle yemekleri uzun süreli dondurmayı bir şekilde öğrenmeliydik. Bunun için buz sütunları araştırmasına odaklandım. Hermin de araştırmalara gömüldü. Hortlaklar çalışma masalarını hiç boş bırakmadılar. Üretim hattımız hortlak işçi çalıştıran bütün fabrikaların hız rekorlarını alt üst edercesine çalışıyordu. Maşallah. Kötü bir şey olmadığı sürece geleceğimiz epey karanlıktı çok şükür. Artık dağın içine taşınma işlemini hızlandırmalıydık. Odaların hepsini bir güzel aydınlattım ve erzak odamızda kazıldığında Hermine yasak ormanın karanlık ağaçlarından kestirerek odaların duvarlarını bu karanlık odunlarla değiştirmeye başladım. Bu ilk odalar büyücülerimizin yeni odaları olacaktı.
Hortlaklarımız karanlık odun temalı şık odalarımızın inşaatına narin kemiklerden oluşan benlikleriyle devam ederken karşımıza bir fırsat çıkıverdi. Fledder denilen vampirimsi korkunç yaratıklar Muggle'ları rahatsız ediyorlardı. Bu lanetli yaratıkları halledebilirsek ödül olarak altın alacaktık. Bu iş güçlü büyücüler için ne kadar zor olabilirdi ki? Hemen Ronald'ın geçit büyüsünü kullanarak bu yaratığın olduğu noktaya bir geçit açtım. Büyük bir riske girerek yanıma herkese aldım, ceplerine biraz mama koydum ve yola çıktım. Eşyalarını geçide yükledikten sonra benliklerini de geçide yükleyen ordumuz kendilerini birden yaratıkların dibinde buldular. Hemen asalarına ve aletlerine davranan Zümrüt Anka ordusu öncelikle tek başına duran Fledder'ı hallettiler. Yani en azından 10 dakika falan sonra. Baltazar bize varlığıyla destek oluyordu. O koca cüsseli ama içi narin bir yaratıktı. Vahşeti pek sevmiyordu. Diğer Fledder uzaklaşmaya çalışınca onu da Stupefy büyüsüyle şoka uğrattık ve hortlaklarımız civarını sardılar. Her şey iyi giderken Hermione vampire yumruk atmak isteyince bir an küçük çaplı bir kalp krizi geçirdim. Bu aklıma bir fikir getirdi. Eğer Hermione yaralı vampir üzerinde zamanı hızlandırabilirse yaratık daha çok kan kaybederek ölebilirdi. Öyle de oldu. Vampir gözlerimizin önünde eriyiverdi. Onu tekrar canlandıran Hayri'nin çok büyük umutları vardı. Maalesef bu umutları hortlaklar ölen ama dirilen ölü vampiri tekrar öldüklerinde suya düştü. Bazı yaratıklar için Hayri'nin ruhani büyüleri henüz hazır değillerdi. Ordumuz hemen toparlanıp geriye ışınlandılar demek istesem bile Ronald'ı yanıma almadığımızı fark edince krallığımıza dönmek için tam bir gün sürecek bir yolculuk yapmaları gerekti. Bu esnada Ronald arkadaşları evde yokken onlar için sürprizler hazırlıyor, duvarları döşüyordu. Ordumuz avlanırken yerleşkemize Tony adında bir kaçak geldi. Yetenekleri de epey iyiydi ha. Bir de bir tüccar karavana uğradı. O kadar boş şeyler satıyorlardı ki ve her şeyi ateş pahasınaydı. Bu büyücü dünyasının ekonomisi nereye gidiyordu böyle? Herkes burada olsaydı kesin onlara karanlık misafirperverliğimizi bir güzel gösterirdik. Gel gelelim ordumuz eninde sonunda elleri boş geri döndüklerinde, bu iblis hariç, inşaat epey bir hızlandı. Odaların kapılarını da yerleştirdim ve büyücülerin yataklarını teker teker içeriye taşıdım. Şimdilik oda sıcaklıkları rahat derecelerdeydi. Yatak başlarına birer de şık sehpa koydum. Ardından yeni yemekhanemizin ve buzluğumuzun duvarlarını belirledim. İşe koyulan büyücüler ve hortlaklarının çalışmalarını izlerken gözlerim yaşardı doğrusu. O kadar uyumlu çalışıyorlardı ki örneğin benim videolarımı bile bir günde bitirebilirlerdi belki de. Neredeyse tek bir akşamda yeni yemekhanemizin dış cephesi kullanıma hazırdı. Geriye içini bir güzel döşemek kalmıştı. Buraya bir oyun masası, sandalyeler ve masalar yerleştirdim. Fakat hala bir sorunumuz vardı. Yiyecekler çok uzakta, resmen yerin dibindeydiler. Hermione kaçak Tony'yi tarikatımıza dahil etmek istedi ama bunu başaramadı. O ruhani liderlerin yüz karasıydı. Bunun üzerine Hermione kendini kitaplara gömdü. Büyü kullanarak bir odayı nasıl soğuk veya sıcak tutabileceğimizi araştırdı. Sırada tarikatımızın sunak odasını gözden geçirmek vardı. Tarikatın ayin zamanlarını belirledikten sonra burayı da karanlık odundan yapılan duvarlarla ördüm. Sandalyeleri de yerleştirdim ve beklemeye koyuldum. Fakat çalışmaya başlamalarıyla ayine başlamaları bir oldu. Hayri onlara öğrendikleri karanlık tanrılar hakkında konuşmalar yaptı. Ardından dağıldılar ve daha motive bir biçimde inşaata devam ettiler. Yakın yerleşkelerden olan Peza'dan gelen kara dinozor lakaplı birine birkaç ilaç karşılığında krallığımızı tanıtmayı kabul ettik. Ona krallığımızın esansı olan tarikatımızı canlı bir şekilde tanıtabilmek adına bize katılan ve tarikatımızı reddeden Tony adındaki kaçağın etrafını sardıktan sonra onu bir güzel patakladık. Tony'nin yanına giden Hayri, onun işini bitirdikten sonra kara büyüsünü kullanarak onu ebedi hizmetkarları arasına kattı. Tamam, bunu biraz da ödül için yapmış olabiliriz. Hayri'nin büyü gücü bu kadar ölüyü kontrol etmeye yetmemeye başlıyordu. Takip eden günler boyunca monoton işler devam ederken arada bir sunakta toplanıp ayinler yapıyorlardı. Hayri bu tanrıları epey bir kafaya takmıştı anlayacağınız. Neredeyse kara kitabın okumadığı sayfası kalmamıştı bile. Dağın içine kurduğumuz yeni mekanımızın zeminlerinin kayalık olması beni ayar edince onları işlenmiş güzel taş zeminlerle değiştirmeye koyuldum. Seçimlerden önce oy almaya çalışan belediyenin işçileri gibi çalışan hortlakların ve büyücülerin arasında yerde zıbaran birini görünce ise tepem attı.
Bu ne cüretti? Kara dinozor mudur nedir? Bunun bedelini ödemeliydi. Uyuyan dinozorun etrafını sardıran Hayri onun tutuklanması için emir verdi. Hermin hemen dinozoru aldı ve zindana kadar götürdü. Hayri kafası rahat bir biçimde tekrar araştırmalarına gömüldü. Böylelikle sonunda ısıyı kontrol edebilmeyi öğrendik. Şimdi tek yapmamız gereken civardan bunun için safir taşı bulmaktı. Yakındaki bir mağarada safir tespit edince burayı kazmalarını söyledim. O esnada mağaranın civarında karanlık bir ağaç görünce güzelliğine hayran kaldım ve olur da bir yararı dokunur diyerekten onu yerinden söktürerek evimizin dibine diktirdim. Artık derileri çürüyen hortlaklar Baltazar'ın eşliğinde safir madenlerini teker teker gayet takdire şayan bir ustalıkla kazdılar. Bu kadar safir şimdilik yeterdi. Onları kullanarak buzluk odamıza büyülü bir buz sütunu yerleştirdim. Hayri onu kendi elleriyle inşa etti ve abdestli bir biçimde buz büyüsünü okudu. Oda saniyeler içinde 8 dereceden eksi 20 dereceye kadar düştü. Bu da yemeklerimizin çürümemesi için yeterliydi sanki. Yerin altında sakladığımız bütün erzaklarımızı yeni buzluğumuza taşımaya koyulduk. Kurban işi biraz bekleyebilirdi. Her ne kadar hortlaklardan oluşan ordumuz yemek yemese bile buz büyüsüyle korunan erzaklarımızı pişirerek daha anlamlı yiyecekler yapmak en azından büyücülerimizi mutlu edecekti. Hoşça kal minik çukur, bize çok iyi hizmet ettin. Tarım işlerimiz de o kadar verimli geçiyordu ki kış gelmeden evvel bir patates tarlasının ekim biçim işlemlerini başlattım. Buzluğumuza ne kadar yemek biriktirirsek yasak ormanda büyücülerimizin hayatta kalma şansları o kadar yüksek olacaktı. Hortlaklarımız her ne kadar emirlerimizi hiç sorgulamadan yapsalar bile elimizdeki en büyük kozu kullanmanın tam vaktiydi. Büyü, büyü ve daha çok büyü. Hermin'in zamanı bükme marifetlerini gösterme vaktiydi. Bunu bölmeye çalışan bu hadsiz haydut hortlak dostlarımız tarafından halledildi ve Hermin işine devam etti. Büyücülerimizi kışa hazırlamak için pamukları yüne çevirebileceğimiz bir çıkırağa ihtiyacımız vardı. Burada uşaklarımız yün üretebileceklerdi. Fakat depomuzdaki pamukları işlerlerken depolama alanımızın çok küçük olduğunu fark ederek burayı biraz büyüttüm. Hakladığımız domuz adamı iskeletten bir uşağa dönüştürmek için büyülü bir tabut yaptırıyordum ki yasak ormanın derinliklerinden arkadaşı çıkıverdi. Hayri'nin karanlık ışık üzmelerine ve hortlakların gücüne dayanamayan Poik arkadaşının izinden mezara gitti. En azından bir süreliğine yani. O şimdi hortlak canı neler ister. Hayri'nin hortlaklar ordusu gün geçtikçe büyümeye devam ediyordu. Fakat büyü gücünün de bir sınırı vardı. Bunu telafi etmek adına tabutlarda daha güçsüz iskeletler üretmeliydik. Cesetleri alıp bu tabutlarda bir süre beklettiğimizde Hayri'ye ölümüne bağlı olan yeni iskelet hizmetkarlar çıkacaktı. Ben koridorumuzu aydınlatmaya çalışırken patateslerimiz büyümüştü bile. O gece aşırı sert bir fırtına koptu. Gök bir şeye kızmışçasına yarılıyordu adeta. Öyle ki yıldırımlardan biri epey büyükçene bir yangın başlattı. Bu yangın bizden epey uzak olsa bile yine de durdurulmazsa eğer tehlike arz edebilirdi. Neyse ki elimizde bu ve bunun gibi acil durumlarda hayatları için endişe duymamız gerekmeyen yürüyen iskeletlerimiz vardı. Vahşi yangın kısa zamanda söndürüldü. Onlara acıdığım için evcil yaratıklarımızın dolaşabilecekleri alanları biraz büyüttüm ama dağın içine girmelerini de engelledim. Hem içeriği güzelleştirmek hem de olası tavan çökmelerine karşı güçlendirmek için odalara sütunlar yerleştirmeye başladım. Evet, şimdiye kadar bize saldıranlar birkaç hayduttu ama bundan sonra ne olacağını kestirmek güçtü. Olası saldırıları daha iyi engelleyebilmek için etrafımızı kazıktan duvarlarla ördüm. İskeletler koca kazıkları yerlerine oturtmaya koyuldular ve kısa sürede etrafımız güzelce kapandı. Tanrıların suyuna gidebilmek için her ne kadar tutsakları kurban etmek istesek de Hayri henüz buna hazır değildi. Biz de onun yerine içinde eş miktarda mineraller bulunduracak şekilde kilolarca patates kurban etmeyi seçtik. Ardından yemekhanemize etrafı ısıtacak ve o evimsi hissi verecek bir şömine yerleştirdim. Büyücülerimizin odalarına da giysilerini ve özel eşyalarını saklayabilecekleri dolaplar koydum. Ordumuzu güçlendirmeye yönelik araştırmalarımız devam ediyordu. Büyülü tabutlardan ilk iskeletimiz çıktı. Pek bir marifeti olmayan bu iskeletler en azından monoton işleri üstlenerek hortlaklarımızın ve büyücülerimizin iş ağırlıklarını azaltacaklardı. Duvarımız gayet işlevseldi ama tek bir eksiği vardı. Düşmanların bize saldırırken içinde sıkışıp kalacakları ve feci şekilde can verdikten sonra ikinci hayatlarına başlayacakları bir tünele. Bunu duymuş olacaklar ki vahşi fok balıkları patates zulamızı patlatmaya geldiler.
Daha kapıdan giremeden Tahtalı Köyü boylayan fok balıkları için üzülmedim denemez. Mekanları bozduğumuz olsun. Neyse, nerede kalmıştık? Yeni tünelimiz hayırlısıyla açıldı. Geçiş ücreti ise sadece 1000 patatesdi. Bütün odalarımız yeterince şık, büyük, temiz ve rahattı. Yine de hem onları geliştirmek ve ordumuza ekipman üretebilmek için daha çok madene ihtiyacımız vardı. Bunun için bir maden kuyusu kurarken havadan çok önemli malzemeler düşüverdi. Hayvan yemleri. Bayılırım. Bu esnada Ronald bir panik atak geçiriyordu. Olanlar ona çok fazla gelmişti. Hortlaklardan etrafa yayılan çürük kokular ve yaptıkları vahşetler onu boğuyordu adeta. Onu görmezden gelip bir süre duvarlarla ve maden kuyusuyla ilgilendim. Sabah panik atağı geçmeyince Kate'i onu sakinleştirmesi için görevlendirdim. Maden kuyumuz inşa edilmişti ama şimdi maden bulabileceğimiz kadar derinlere doğru delinmeliydi. Hayri'nin ayinleri gitgide zoraki oluyor ve karanlık söylemleri gittikçe ekstremleşiyordu. Krallığımızı yok etmeye ant içen bir Boomrat yeni tünelimizden ücretsiz geçmeye çalışınca Ronald'ın ateş toplarını kafasına yedi ve kendi krallığı havaya uçtu. Resmen yani. Yok oldu yala hayvan. İnanır mısınız? Hermin hala daha Pandora'yı gökten düşen hayvan yemleriyle evcilleştirmeye çalışıyordu. Pandora epey hırçın bir yarasa çıkmıştı. Artık biraz etrafa göz atarak yağmalayacak yerler bulmalı ve hizmetkar sayımızı arttırmalıydık. Bunun için avcılığın yasak olduğu yasak ormanda avcılık yapan bir avcıların yasak kamplarını hedef aldık ve Ronald'ın geçitiyle hemen oraya ışınlandık. Kampa vardığımızda ormandan gizlice ilerlemeye devam ettik. Burası gerçekten de küçük bir avcılık kampıydı. Olsun. Kendimizi denemek için iyi bir hedefti. İskeletlerini hizaya alan Hayri, onlara konuşmasıyla kendi nefretini ve karanlığını geçirmeye çalıştı. Ronald artık arkadaşını tanıyamıyordu bile. Efendilerinden hücum komutunu işiten iskeletler büyük bir öfkeyle kampa doğru koşturdular. Hayri için önlerine geleni kesmeye hazırlardı. Kamptaki masum canavar kaçakçılarının ise hiçbir şeyden haberleri yoktu. Gafil avlanan avcıların biri ilk hortlak Godolev'in kazmasına yenildi. Böcek avlamakta olan başka bir avcı ise ava dönüşerek daha ne olduğunu anlayamadan çalılıklardan çıkan iskeletler tarafından böceklerle birlikte öteki tarafa yollandı. Yerde kıvranan avcı Hayri'ye bunu neden yaptığını soruyor, ondan merhamet dileniyordu. Ronald gördüğüne inanamadı. Gözlerinin önünde Hayri avcının işini ona hiç acımadan bitirdi. Ardından onun kıyafetlerini alabilmek için iskeletlerine avcıyı tamamen soydurttu. Sırada avcıların evlerini ve depolarını yağmalamak vardı. Hayri biraz yaralanmıştı. Neyse ki Ronald ilk yardım biliyordu. Ronald henüz geçit açamadığı için bir süre burada kalmamız gerekti. Bu süre boyunca avcıların başladığı işi bitirmek için civarda bulunan hayvanların hepsini avlamaya koyulduk. Kimi zaman yabani domuzlarla cebelleştik, kimi zaman ise nesilleri tükenmekte olan koca dişli yaratıklarla kapıştık. Kısa bir sürede yeterince av toplayıp biri bizi bulmadan önce buradan gitmeliydik. Gecenin karanlığı yasak ormana epey tüyler ürpertici bir hava katıyordu. Etrafımız iskeletlerle dolu olduğundan bu ürperti yerini özgüvene bıraktı. Avlar bitince inşaatlarda kullanmak üzere etraftan biraz da odun aşırmaya karar verdim. Çok yorulan Ronald büyü gücünü toparlayabilmek için bir süre dinlendi. Bu sırada Hermin ne yapıyordu bilin bakalım. Evet, daha çok patates tabii ki. Eninde sonunda gücünü toparlayan Ronald yeni bir geçit açabildi. Buraya ne bulduysam doldurmalarını söyledim ama ne hikmetse bu fizik kurallarına aykırı olan büyülü geçitin bir kilo limiti vardı. Herhalde oralarda bir yerlerde gümrüğe falan takılıyor, anlamadım. Alabildiğimiz kadar avı geçide attıktan sonra bu küçük yağma maceramızı burada sonlandırdık. Ben bu yeni avları daha iyi işleyebilecekleri bir kasap masası koyarken onlar geri gelmişlerdi bile. Avladığımız domuzları ve yaratıkları hemen buzluğa attıktan sonra herkes rutin işine geri döndü. Avlarımızı yavaştan işleyerek et, deri ve ileride işimize yarayacak olan kemiklere dönüştürdük. Kış gelmeden önce büyücülerimize kışlık kabanlar örülmeliydi. Bu kombini tamamlaması için listeye büyücü şapkaları da ekledim. Her işten anlayan iskeletlerimiz vakit kaybetmeden terziliği de söktüler. Fakat artık bu atölye ve depo bize yetmiyordu. Hemen Karadenizli müteahhit kişiliğime bürünerek dağın güney kısmına doğru büyük bir odanın temellerini attım. Odanın inşaatı başlamadan evvel üretim masaları buraya sığacak mı diye bakmayı da ihmal etmedim. Sonuçta ustalar emek verip kazacaklardı o kadar. Hata demek zaman demekti. Zaman da çok önemliydi. Yeni üretim atölyemizin hemen yanına da yeni bir depolama odası kazarak materyallerimizi artık buraya taşımaya karar verdim. Böylece hem üretim hızlanacaktı hem de daha güvende olacaklardı. Yani şu dağınıklığa bir bakın. Aynı bir milyarder yayıncı odasına benzemiyor mu? Büyülü cevherlerden yapılan silah üretimi araştırmasını tamamladık ama henüz o kadar cevherimiz yoktu. Bu iş için maden çukurunun hazırlanması gerekiyordu. Deriler dışarıda bir güzel dinlenmeye ve güneşlenmeye bırakıldı. Ronald terzilik işini kendi üstlendi.
Hayri de fırsat bu fırsat diyerekten hazır fazladan et varken bunları tanrılara armağan etti. İsraf olmalarındansa böylesi daha yararlıydı. Yani başka ne yapılabilirdi ki? İhtiyacı olanlara falan mı bağışlayacaktık? Gücümüze güç katmak için karanlık tanrıların bizi sevmesi lazımdı. Gel gelelim kilolarca et kurban etmemize rağmen bize sadece şöyle bir göz uçlarıyla bakış attılar. Dagon'un bize bahşedebilecekleri henüz çok gereksizdi. O bize sadece dünyevi materyaller bağışlayabiliyordu. İskeletlerimizin en güzel kıyafetleri boşu boşuna giydiklerini fark ettiğimde onların üşümeyi falan bilmediklerini hatırladım ve soyunmalarını emrettim. Akılsız kafam bunun bir izdihama yol açacağını düşünemedi. Her taraf tam tamına bir çöp yığınına dönüşüverdi. Aman Allah'ım, imdat! Burayı bir şekilde temizlemeliydik. Karanlık tanrı araştırmalarımız ve ayinlerimiz devam ederken bir ateş yakarak buraya gereksiz kıyafetleri atıp ziyan etmelerini söyledim. Bu esnada yeni bir tanrı keşfettik. Bast. O, Mısır mitolojisinde kedilerin tanrısıydı. Bu çok işimize yarayacaktı desenize. Gel pisi pisi pisi. Açıkçası derin karanlık denizlerin tanrısı Dagon'un bile bize daha çok yararı dokunabilirdi. Artık sabırsızlaşıyorduk. İşleri hızlandırmalıydık. Tek tutsağımızı usulca uyuduğu yatağından alan Hayri onu sunağa götürdü. Bütün tarikatın gözü önünde dua etti ve onu tanrı Dagon'a sundu. Hayri karanlık güçlerinin arttığını hissedebiliyordu. Bahtsız adamın hazır ruhu gitmişken de geride bıraktığı fiziksel bedeninin bir tabuta koyulmasını emrederek onun ziyan olmasını engelledim. Bu aşamada araştırmalarımızı büyülü asalara doğru yönlendirdim. Üretimhanemizin kazım işlemleri sabah akşam durmaksızın devam ediyordu. İşte tam bu sırada yasak ormanın sakinlerinden biri daha bize merhaba dedi. Bu kocaman, konuşan bir örümcek olan Aragog'un ta kendisiydi. Sadece ormanında neler olup bittiğini öğrenmek istiyordu garibim. Onun tek hatası çirkin ve ürkütücü bir görünümü olmasıydı. O daha tek bir kelime bile edemeden iskeletler Hermione ve Ranald'ın liderliğinde üzerine çullandılar. Onları örümcek ağlarıyla durdurmaya çalışsa bile nafileydi. Yüzlerce silah darbesine ve alev büyülerine dayanamayan Aragog yere yığıldı. Evcil örümceği ölen Hagrid çok üzülecekti. Hazır koca bir örümceği devirmişken civarda dolaşan biz onları daha avlayalım dedik. Yasak orman sanki kendi oyun alanlarıymış gibi hareket eden iskeletler biz onları kısa sürede kıstırdılar. Hermione ve Ronald onlara büyüler savurdular. İskeletler çok yavaş hareket edince Hermione bir boynuz yedi. Çok kötü kanaması vardı. Neyse ki bu kanamayı zamanı geri alarak durdurmayı başardık. O gece boyunca askerlerimiz bütün bizonları başarıyla avladılar, işlerini bitirdiler ve yerleşkemize geri götürdüler. Böylelikle kilerimiz neredeyse dolup taşıyordu. Bu da tanrıların gözünü üzerimize çekmek için daha çok kurban demekti. Küçük krallığımıza uzak diyarlardan gelen çakal tüccarların hiç işimize yarayacak bir şey satmıyor olması sinirlerime dokundu. Her şeyde bir pahalıydı ki sormayın. Bu pahalılığa bir son verebilmek için ordumuzu hizaya soktum. Büyücüler büyülerini savurarak saldırıyı başlattılar. Fakat onların da büyücüleri vardı. Büyük bir kargaşa kopuverdi. Büyüler etrafta savruluyor, kılıçlar birbirleriyle çarpışıyorlardı. Bir hadsiz, efendileri Hayri'ye saldırınca iskeletler onun üzerine fırladılar. Savaş bitmişti ama epey de bir kanlı olmuştu. Yerde kıvrananlardan yararlı olabilecekleri Hermione ile zamanı geriye çevirerek canlandırmaya çalışsam da bu küçük metafizik deneyimde başarısız oldum. Ben de derin nefes alarak aklı başında bir bireyin böyle bir durumda yapacağı gibi hemen daha fazla tabut yerleştirdim. Gücü gibi birden yeniden ayağa kalkanları yeni hayatlarına kavuşturmak için onları biraz dürtmemiz yeterliydi. Tüccarların 2 tanesini canlı olarak ele geçirmeyi becerdik. Onları minik zindanımıza, rahat yataklarına koyduk ve Hermione onların yaralarını sardı. Fakat tek yaralı olan tutsaklar değildi. Hayri bu savaşta paçayı ucuz yırtmıştı. Neyse ki Hermione onun geçmişte yaptıklarını affetti ve yaralarını şefkatle sardı. Hayri yarı baygın bir halde onun ismini tekrarlıyor ve teşekkür ediyordu. Yeni son model tabutlarımız kargodan gelip yerlerine monte edildiler. Cesetler bu tabutlara yerleştirilerek bir bakıma geri dönüşüme girmiş oldular. Biraz da olsa karbon ayak izimiz azalsa ne mutluydu bize. Kanlı bir biçimde yatan Hayri'nin maalesef daha ölümcül yeni bir yarası vardı. Hermione onu sevdiğini söyleyen Hayri ondan red yemişti. Geçmiş olsun be Hayri'm. İşler sakinleşip etraf durgunlaşınca tekrardan yine odalarımıza odaklandım. Bu sefer buranın duvarlarının elimizde bolca olan kemiklerle döşenmesine karar verdim. Bu tarz tarikatımıza ve emellerimize daha çok uygundu. Hem de elimizde fazladan kemik bulunuyordu. Ayrıca epey sağlam bir materyaldi. O
Gün boyunca iskeletlerimiz iskeletten oluşan bu inşaat projesi üzerinde iskeletten uzuvlarıyla çalıştılar. Karanlık çöktüğünde de efendileri Hayri'nin günlük ayinine katıldılar ve efendileriyle gurur duydular. İskeletlerin bu sessiz ve serin bakışları Hayri'yi motive etti. Tutsaklardan birini alan Hayri onu sunağa yatırdı ve tekrardan Dagon'a emanet etti. Hermione onu aşağılayan bakışlarla bakıyordu. Ronald ise onaylamadığı bu ayinlere çoğu zaman katılmıyordu. Karanlık tanrı Dagon'un gözleri sonunda bize doğru çevrildi. Bu da bize korumamızı güçlendirebilecek yaratıklar çıkarabileceğimiz bir lütuf kazandırdı. Tanrıların bu ilgisi yasak ormanı bize karşı hareketlendirmeye yetti. Koca gözlü korkunç bir Beholder ve bu ne olduğu belirsiz yaratıklar krallığımızı kuşattılar. Bu Beholder o kadar korkunçtu ki gerisin geri kaçarak bütün kudretiyle duvarın arkasına saklandı ve oradan içeriye ateş etti. Büyücülerimiz de onu karşı ateşe tuttular. Beholder devrildiğinde bu ne olduğunu bilmediğim ucubelerdeydi sıra. Tam tünelde sıkışmışlardı ki Kate bir tanesini içeri çekme gibi bir hata yaptı. Neyse ki bu yaratık çok yaralıydı ve çok geçmeden ikisi de devrildi. Onlar bizi emellerimize taşıyacak olan aletlerdi sadece. Tanrı Dagon'a kendimizi ispatlamıştık. Onun gözünde artık bir değerimiz vardı. Bu yaratıkları da doğrama makinesinden geçirerek duvara dönüştürebilirdik. Belki de duvar olarak daha işlevsel hale geleceklerdi. Düşünsenize, dışarıda boş boş avlanmak yerine büyük krallığımızı dış tehditlerden koruyacaktı onlar. Tabutlardan gün geçtikçe yeni hizmetkarlarımız çıkıyordu. Bu kemikten varlıkların büyücülerimizin giysilerini çalmamalarına özen göstermeliydim. Ayrıca sürekli işlerinin başında kalmalarını sağlamalıydım. Hazır inşaat sürerken zeminlerini de şöyle kıtır dokulu ve rahatsız edici kemikten ördüm. İçeriği dolduran kayaları da maden çukurumuzun oraya götürsünler diye bir alan belirledim. İskeletlerin tekinin inşaat alanına götürüp terk ettiği büyücü şapkasını gören Hayri onu kafasına geçirdi. İşte şimdi tam bir büyücüydü o. Profesör Dumbledore onu görse ne kadar da iyi yere kemik döşediğini söylerdi. Hermione Hayri ile olanları unutmak için kendini kitaplara gömerken Ronald da aynı özgürlüğü kendini işlere vererek buldu. Yerleri kaplayan bu karanlık kemik örtüsü krallığımızın yeni tarzının sadece bir sembolüydü. Geriye kalan günlerde depo alanımızda işler hız kesmeden devam etti. Tarlalarımız asla boş kalmıyordu. Depomuzun zeminini de ilim ilim kemiklerle dokudum ve bir süre çalışmalarını izledim. Eski halimizden eser yoktu. Her iş çabucak halloluyordu. Depomuzu derli toplu tutmak için içine silah dolapları, elbise rafları, sandıklar, tahta ve odun paletleri ve maden gibi kaynakları koyabileceğimiz kasalar yerleştirdim. Tabii kemikleri koyacağımız varilleri unutursak ayıp olurdu. Ayinlerinden çıkan zümrüt ankalılar derhal işe başladılar. Sadece birkaç saat içinde depomuz doldurulmaya hazır bir haldeydi. İçlerine koyulacak olan kaynakları ve eşyaları teker teker özenle belirledim. Ordumuz da hemen her şeyi yerli yerine emanet ettiler. Yasak orman bir türlü bizi yalnız bırakmıyordu. Ronald'ın patlattığı Boombat'in sülalesi bizi havaya uçurmak istiyordu. Birkaç iskeleti önlerine yem olarak attım ve büyücülerin onları teker teker patlatışlarını güvenli bir mesafeden izledim. Fakat iskeletleri geri çekince içeri girmeyi başaran Boombat'ler Hayri'yi patlatmaya çalıştılar. Hayri'yi hemen güvene aldık ve Boombat'leri teker teker kontrollüce patlattık. Depomuzda yeterince yer olmadığı belliydi. Bunu düzeltmek için yeni raflar koymalıydım. Artık zanaat odamızı da döşeyebilirdik. Buraya araştırma masasından tutun, taş kesme masası, ocak, dikiş nakış masası gibi ne varsa doldurdum. O sırada kampımıza esrarengiz bir mektup geldi. Yol üstündeki bir iskelet ordusunun gelip geçen karavanları yağmaladığı söyleniyordu ve bizden de yardım isteniyordu. Bir süre bu mektubu sineye çektim ve bekledim. İskeletlerimiz üretim odası üzerinde uğraşırlarken kış kapımızı çaldı. Kışın ilk günü aldığımız bu görevi üstlenmeye karar verdim ve ordumuzu Ronald'ın açtığı geçide doğru yönlendirdim. Geçide giren ordumuz kısa sürede kendilerini dağın içine kurulmuş mistik bir malikanede buldular. Kapıları kırdıklarında ise içeride hiçbir iskeletten iz olmadığını gördüler. Burası adeta terk edilmişti. Peki bu mektup bize kimden gelmiş olabilirdi ki? Acaba iskeletler civarda bir yerdeler miydi? Kışın beraberinde getirdiği serin yalnızlık, yasak ormanın içinden gelen ürpertici seslerle harmanlanıyordu. Ormanın derinliklerinde ise karanlık Lord Voldemort'in ölüm yiyenler adındaki hizmetkarları saklanıyordu. Karanlık zırhlar ve başlıklar giyen bu ölüm yiyenler karanlıklarda saklanarak bize saldırmak için doğru anı bekliyorlardı. Lord Voldemort'in onlara Harry Potter'ı öldürmelerini emretmişti. Voldemort'in Harry'nin üzerindeki kehanetten korkuyordu. Kehanete göre Harry, Voldemort'ini öldürecek ve onun karanlık hükmüne son verecekti. Hücuma geçen ölüm yiyenler Zümrüt Anka ordusunu gafil avladılar ve birden etrafımız sarıldı.
Onlar sayıca üstünlerdi fakat büyüleri yoktu. Hayri ve Ronald en güçlü büyülerini ölüm yiyenler üzerinde kullanıyorlar, iskeletler ise aralarında adeta duvar görevi görüyorlardı. Hayri'ye ve ordumuzun kudretine dayanamayan ölüm yiyenler kaçmaya başladılar. Onları püskürtmeyi başarmıştık. Bu Lord Voldemort'inle olan ilk karşılaşmamızdı. Son olmayacağı da kesindi. Böyle bir risk varken Voldemort'in kullarını kendisine karşı kullanmamak hata olurdu. Ölüm yiyenlerin ekipmanları ve zırhları artık bizim iskeletlerimize aitti. Maalesef Ronald geçit açma büyüsünde tökezleyince bu lanetli yerde bir süre mahsur kaldık. Hazır mahsur kalmışken bir süre avlandık, dağlarda maden aradık ve ağaçları devirdik. Yerleşkemizde ise karanlık tanrıları keşfetmeye devam ediyorduk. Bunlardan bir tanesi hile ve hurdanın efendisi yüzsüz tanrı ve yeraltı sakini Nyarlathotep. Bunlardan bir tanesi hile ve hurdanın efendisi yüzsüz tanrı ve yeraltı sakini Nyarlathotep'ti. Araştırmalarımız da ekipman üzerineydi. Lanetli malikanede kaldığımız her gün Hayri'nin öfkesi artıyordu. O kadar ki bir kardan adama bile acımadığını bilirim. Ah be Hayri'm, bu ne öfke, bu ne celal. Neyse ki Hayri daha fazla kardan adam öldürmeden Ronald geçidi açmayı becerdi. Herkesi ve her şeyi alarak yerleşkemize geri döndük. Et stoğumuzun kokusunu alan kurtlar içeri girmeye çalışınca kendileri ete dönüştüler. Ordumuz sonunda geri döndüğünde materyaller ve erzaklar yerlerine taşındı. Güneş hüsranla yasak ormana elveda diyordu. Geriye kalan üretim masalarını da tamamladıklarında artık sıra bu güzel silahlar için çabalamaya gelmişti. Madenin karanlık derinliklerine inme zamanıydı. Madenin girişini temizledim ve bir adet iskeleti aşağıya yolladım. İlk olarak bu mağarayı nedense bir güzel süpürdüler. Çok titizlerdi herhalde. Bilmiyorum. Ben de o sırada kazacakları yerleri sistematik bir şerit halinde belirledim. Böylece ara köşe ne varsa orada eğer cevher bulunuyorsa onu kesinlikle görecektik. Kazmalarına davranan iskeletler ışık mışık dinlemeden efendileri için büyülü cevherleri aramaya başladılar. Bu cevherleri bulabilirsek eğer epey bir güçlenecektik. Bütün odalarımızın güzellik, ısı ve temizlik dereceleri epey iyiydi. Fakat bunu bir tık öteye taşımaya ve tarikatımızın stilini bütün sığınağa yaymaya başladım. Öncelikle bütün odundan duvarları ve kayalıkları kemikten yapılan şık duvarlarla döşedim. Sonra da koridorumuza yine en has kemiklerden yapılan kemerler kurdum. Şimdilik son dokunuşum ise büyücülerimizin odalarına en pahalı kemiklerden üretilen saksılardan armağan etmek oldu. İnşaat ve hamallık işleri artık çoğunlukla iskeletlerdeydi. Büyücülerimiz daha önemli işlerle ilgileniyorlardı. Ne yazık ki iskeletlerimizin yarısı madendeydi. Sevindirici bir haber o geceye damga bastı. Ronald Hermine'le bir ömür geçirmeyi teklif etti ve Hermine de bunu kabul etti. Keşke bunu Hayri'nin gözlerinin önünde karanlık bir ayının tam ortasından yapmasalardı ama. Ah be Hayri'm, ah. Karanlık emellerimiz için ender cevher arayışımız Sauron'un sanayi devrimi gibi bir hal almıştı. Yer üstünde süren inşaatın sesleri bütün dağı inletiyor, yasak ormanın her tarafında yankılanıyordu. Bu ses bir kar fırtınasıyla aniden kesiliverdi. Beraberinde ise tanıdık bir misafir geldi. Profesör Albinus Dumbledore. Hogwarts'ın müdürü olan ve modern zamanların en büyük büyücüsü olarak anılan Albinus, Harry'yi sonunda bulabilmişti. Onun için kötü haberleri vardı ama öncelikle peşindeki cani yaratıklardan kurtulmalıydı. Gördüğü kara büyü ürünü iskeletlere inanamayan Albinus, Harry ile ayin odasında buluştu. Her ne kadar onu azarlamak istese bile bu bekleyebilirdi. Harry'ye sakince haykırdı. "Harry, Karanlıklar Lordu Voldemort'in buraya geliyor. Seni öldürmeye çalışacak." Bu doğruyduysa eğer epey bir hazırlanmamız lazımdı. Bütün işlerimizi hızlandırmak önümüzdeki en iyi seçenekti. Albinus ve yanında gelenlere yatak yaptıktan sonra madendeki kazım alanlarını genişlettim. Olur da cevherleri bulamazsak diye sadece çelikten yapılabilen silahlar araştırmalarını istedim. Şimdilik elimizdeki cevherlerle büyücülerimiz için bir ateş, bir buz, bir de şimşek asası üretime koydum. Hayri bunların arasından ateş asasını seçti. Onunla epey can yakabilirdi. Ayrıca büyük grupları yavaşlatmasına yarayan bir büyü öğrendi. Sanki işimiz yokmuş gibi yerleşkemize 2 tane ziyaretçi geldi. Bu ziyaretçiler bizi tünelimizin ne kadar misafirperver olmadığı konusunda aydınlattılar. Ben de bu yorumları dikkate alarak onu daha da sinir bozucu bir hale getirdim. Madenimizi büyütmeye devam ettim. Ordumuza yetecek kadar cevher için bütün yer altını kazmalıydık. Albinus'un da şahit olarak katıldığı bir ayine laf atmaya çalışan ziyaretçi Numitor, Hayri ve onun yeni asasının gazabına uğradı. O, bir daha tanrılara laf atamayacaktı. Profesör Dumbledore gördüklerine hayret ediyordu. Hayri ne yapıyordu böyle? Karanlık Lord'un saldırısından sağ kalan çocuk, seçilmiş kişinin ta kendisi artık karanlıklara aitti. Bu olamazdı. Fakat daha hiçbir şey görmemişti ki o. Dumbledore Hayri'nin tutsaklardan birini karanlık tanrılara kurban ettiğine bizzat şahit oldu.
Üstüne üstlük bu kurbanı da kara büyüyle tekrar diriltiyorlardı. Böyle bir ölü ordusunu en son Tanrı Riddle yani Lord Voldemort'in kontrolünde Büyücüler Savaşı'nda görmüştü. Dumbledore bir şeyler yapmalıydı. Duvar filtremizin uzatma kısmı bittiğinde buraya Dagon'un yaratıklarından çıkarabilmek için kandan bir işaret çizdirdim. Tam o anda bir Muggle ordusu yasak ormanda kaybolduklarını söyleyerek bizden yardım istediler. Harry ve ordusunun kötülük peşinde olduğunu gören Dumbledore onları durdurmak istese de Harry Voldemort'ini durdurabilecek tek kişiydi. Bunu henüz yapamazdı. Taktiğimiz basitti. Öncelikle Ronald dışarıya çıktı ve askerleri kızdırıp geriye kaçtı. Tünelden teker teker gelen askerler büyü yağmuruna tutuldular. Kara büyü, ateş büyüleri ve zaman büyüleriyle haşat edildiler. Sona kalanlarında dışarıya hücum ederek işlerini bitirdik. Dumbledore Harry'e yaralılara acımasını söyledi. Ronald ve Hermione'den arkadaşlarını durdurmalarını istedi. Harry ikna olacak gibi olurken asker ayağa kalkıp ona saldırınca Harry çok öfkelendi ve öldüren lanet büyüsüyle onun işini bitirdi. Dumbledore sözlerin bittiği yerdeydi. İşte o gün lafların fayda etmeyeceğini anladı. Duvarlarımızı bir güzel tamir ettikten sonra sıra artık Zümrüt Anka Krallığı'nın taht odasını inşa etmeye ve yeni bir tapınağın da temellerini atmaya geldi. Bu iş için bir taş kesme masasına ihtiyacımız olacaktı. Oyun yine birden Tetris'e dönüşünce bu masayı eski evimize koruverdim. Dağdan ve madenden çıkan taşlar içeriği çok kirletiyordu. Bu yüzden onları dışarı taşımak istedim. Böylece içerisi biraz ferahlayacaktı. Madenimiz epey bir kazılmıştı. Hiç cevher çıkmayınca bir anlığına telaşa kapıldım doğrusu ama neyse ki bir iskelet sonunda ametist cevheri buldu ve içime su serpti. Dışarı çıkmak isteyenlerin bu eziyet gibi tünelden geçmek zorunda kaldıklarını görünce duvara sadece savaş zamanı dışında kullanabilecekleri yeni kapılar koydum. Emeklerimizi zirveye taşıyacak olan tapınağımız şekil almaya başlıyordu. Hermione ise terzilik zanaatına merak sarmıştı. Şimdi krallığımızın zirve noktasını bizi bir yerleşkeden krallığa taşıyacak olan o münasip yeri yani Harry'nin taht odasını yapmalıydık. Yeni iskeletler ile çoğalan ordumuz için bu küçük alanı kazmak çok da zor olmadı. Acıkan yabani domuzlar şehire inmek isteyince Harry onlardan can vergisi aldı. Madenlerimizde şansımız yaver gidip bolca büyülü cevher bulduk. Bunları hemen büyülü silahlara dönüştürmeliydik. Silahları beklerken de taht odamızın ve tapınağımızın duvarlarını yerleştiriverdim. İçeriği temizlemelerini söyledim ama dışarıda yer kalmayınca bu alanı biraz büyüttüm. Buradaki kokuşmuş cesetlerden de hastalık kapmadan evvel kurtulmamız lazımdı. Bir taht odasının en vazgeçilmez öğesini şu üzerine oturmak için savaşlar verilen taht oturgacını da yerine koydum. Süregelen süreçte iskeletler hem duvarları ördüler hem de madende ölesiye çalıştılar. Yer altında topladıkları cevher ve madenleri yukarıya yolladım. Her şey sorunsuzca ilerliyordu. Fakat Dumbledore kendini hiç iyi hissetmiyordu. Kendini içkiye veren Dumbledore hala daha seçilmiş kişi Harry'nin neden karanlıklarla işbirliği içinde olduğunu sorguluyordu. Ah diye söylendi. Ne yaptın sen be Harry'm? Ama yolun sonunda hala daha ışık vardı. Arkadaşları Hermione ve Ronald onun yanındalardı. İçlerinde ise şefkat belirtileri mevcuttu. Kim bilir belki de Harry hala daha Hogwarts'a dönebilirdi. Dedemiz kederden yanarken taht odamızı aydınlatmak için içeriği ışıklandırdım. Tahtımız da tamamlanınca ölüm temasını işlediğim bu odaya kemikten sütunlar yerleştirdim. Son olarak da yerin sert kayalık dokusunu işlenmiş totemik taşlarla değiştirdim. Bunlar son dokunuşlarımızdı. Eski imalathanemizde işlenen kayalıklar totemik taşlara dönüştürülüyor ve uzun süren özenli bir süreçle taht odasının zeminine dolduruluyordu. Elflerin büyücülük okulundan kapımıza kadar gelen bir grup lejyon bizi karanlık güçlerle haşır neşir olmakla suçladılar. Böyle bir iftiranın bedelini Ronald'ın ateş hortumu büyüsünü tadarak vermelilerdi. Bu asılsız iddialar burada son bulacaktı. Galeyana gelen iyi yürekli iskeletler son kalan elfleri de avladılar. Hortum dağların tepesine çıkıp oradan bizi izledi. Her an yerleşkemize doğru gelebilirdi. Elfler ise yenilmişlerdi. Dumbledore bundan hiç memnun kalmadığını belirtti. Ronald da çok kızgındı. Ronald da kendine bunu neden yaptığını soruyordu. O, Harry için her şeyi yapardı. Sadece arkadaşı için yapmıştı. Osmanlı padişahlarının taht odacıklarına taş çıkaracak olan muhteşem taht odamızın inşaatı epey yavaş bir biçimde devam ederken hapisten kaçmaya çalışan tutsak Namitor bu talihsiz iskeleti naralar atarak kovalamaya başladı. İskelet Alexander o kadar korktu ki nereye kaçacağını şaşırdı. Kıyamam. Neyse ki Hermione yetişerek onu tek bir büyüyle kurtardı. Alexander şok etkisinden olsa gerek yerleri süpürmeye başlayınca tutsak fırsat bu fırsat tekrar kaçmaya başladı. Ama iskelet Alexander onu bırakmadı. Onu ensesinden tuttuğu gibi hapse geri koydu. Birkaç günümüz sessiz sakince taht odasının kuruluşunu izlemekle ve arada sırada ayinlere şahit olmakla geçti.
Gel gelelim günün birinde karanlık çöker çökmez yasak ormanda garip çığlıklar yankılandı. Etrafta ürpertici bir hava vardı. Bunun sebebi ise güney duvarımıza kadar gelen karanlık ölüm yiyenlerdi. Kocaman kanatlı kurtlara binen ölüm yiyenler yalnız değillerdi. Karanlıkların Lordu Voldemort'in de Hayri için gelmişti. O, koca cüsseli ve boynuzlu bir obsidyen ejderha olan Tarsos'a biniyordu. Lord Voldemort'in Zümrüt Anka yerleşkesine doğru haykırdı. Seçilmiş çocuk Harry Potter, senin için geldim. Sesi sanki büyü ile harmanlanmış gibi her taraftan fısıltı şeklinde duyulabiliyordu. Herkes şok içindeydi. Hemen duvarın ötesine dizilen ordumuz Dumbledore önderliğinde Voldemort'ine karşı çıkmaya hazırlardı. Fakat Voldemort'inin başka planları vardı. Bir süs büyüsünü üzerimize savurdu. Göz gözü göremiyordu. Dumbledore büyücülerle birlikte dışarıya koşturdu. Fakat Voldemort'inden iz yoktu. Sinsi kara büyücü her an bize en adi şekilde saldırabilirdi. Harry bu olana kadar duvarları geliştirip tuzaklar kurmaktansa tutsağı karanlık tanrılara adayarak onlardan yardım diledi. O akşam herkes taht odasında toplandı. Dumbledore Harry'ye hala da kaçarak Hogwarts'un güvenli alanlarına gidebilecek zamanları olduğunu söyledi. Harry ise bu işi burada bitirmeye hazırdı. Ondan hiç korkmuyordu. Ordusunu ve arkadaşlarını toplayarak yasak ormanın derinliklerine gitti. Ölüm yiyenler ordusu da biraz ötede saldırmaya hazırlanıyorlardı. Bu savaş karanlık Lord Voldemort'ini durdurmak için son şansları olabilirdi. O gece iki tarafta havanın aydınlanmasını bekledi. Güneş doğar doğmaz hücum başladı. İskeletlerimiz korku nedir bilmeden ölüm yiyenlere doğru koştular. Ölüm yiyenler de lordlarının emriyle Harry'yi aramaya çıktılar. İşte o gün orada büyücü savaşlarından bu yana gerçekleşen en büyük savaş gerçekleşti. Yasak orman adeta büyü hüzmeleriyle apaydınlık parlıyor, silahların birbirine çarpışma sesleri Maga dünyasını bile çalkalıyordu. İskeletlerimiz ölüm yiyenler ile büyücülerimiz arasında dirençle savunma yaparlarken büyücülerimiz de en güçlü büyüleriyle ölüm yiyenleri durdurmaya çalıştılar. Bu taktik işe yaradı ve çok geçmeden ölüm yiyenler korkaklar gibi kaçıştılar. Bunun nedeninin göklerden kudretle inen obsidyen ejderha Tarsus olduğunu bilemedik. Üç arkadaş korkunç ejderhaya bildikleri bütün büyüleri savurmaya başladılar. Kadim Tarsos da boğazında hazırladığı ateş hüzmelerini onlara doğru fırlattı. Bu hüzmelerden uzaklaşmaya çalışırken yaralanan efendilerine yardıma gelen iskeletler ejderha Tarsos'un etrafını sardılar. Silahları onun derisine pek etki etmeseler bile koca bir çekirgeyi avlayan bir karınca sürüsü gibi sayıca olan üstünlüğümüzü ve büyülerimizi kullanarak Tarsos'u devirdik. Alevlerin içinden çıkagelen karanlık Lord Voldemort'in Harry'yi tek başına yakalamak için etrafı kalın bir sis tabakasıyla kapladı. Harry'yi yenebileceğine çok emindi. "Harry!" diye bağırdı. "Burada gebereceksin!" İki büyücü asalarını birbirlerine doğrultarak bir büyü düellosuna tutuldular. Uzun süren bu düello neredeyse eşit gidiyordu. Yasak orman bile durup onları izledi. Fakat Voldemort'in gücü Harry'nin yanında olan karanlık tanrıların karşısında bir hiçti. Sonunda Voldemort'in yere yığıldı. Yanına giden Harry onun kulağına nefretle fısıldadı. "Hayır, sen gebereceksin." Efendilerinin tek bir hareketiyle Voldemort'in üzerine çullanan iskeletler onun işini bitirdiler. Karanlık Lord Voldemort'in yenilmişti. Dumbledore sevinse bile bunu gösteremiyordu. Harry'nin yanına gitti ve artık bu karanlık işleri bırakarak Hogwarts'a geri dönmesini söyledi. Harry bunu reddetti. Karanlık Lord'un giysilerini ve asasını takındı. Artık karanlıkların Lord'u oydu. Geriye tek bir şey kalmıştı. Kadim ejderha Tarsos'u kara büyüyle canlandırıp kendi hizmetkarı yaptı. Tarsos'un üzerine çıkan Harry ordusuna seslendi. Yeni bir çağın kapıda olduğunu söyledi. Karanlık ordusuna ve tanrılarına bütün dünyayı hükmetme sözünü verdi. Profesör Dumbledore'a da geldiği gibi Hogwarts'a geri dönmesini ve bir daha da geri gelmemesini söyleyerek resti çekti. Hermione ve Ronald şok içerisindelerdi. Geleceğin ne getirebileceğinden emin değillerdi. Arkadaşları Harry bundan da ileri gidebilir miydi? Peki ya onlar buna hazırlar mıydı? Yoksa Harry'nin karanlıklarla oynadığı bu oyun bütün dünyanın sonunu mu getirecekti? Onun adı Harry Potter, yer seni katır kutur. Hogwarts'ta neymiş ki harcadı onu çatır çutur. Asası hep elinde, karanlığa taptı bu Harry. Gözlüğü gözünde parlarken Harry'di en kadim. Voldemort'in sen kendini ne sandın? Voldemort'in onu çok hafife aldın. Voldemort'in daha
göklerden indiğinde Hayri oldu yine destan yazan. Oh, oh, ve bitti. Sen kendini ne sandın? Oh, oh, ve bitti. Onu çok hafife aldın. Oh, oh, ve bitti. Tahtalı köyü boyladın. Arkadaşları hep yanında, Ronald ve Hermin derler onlara. Birlikte aştılar bütün zorlukları Hayri'nin karanlık dünyasında. Oh, oh, ve bitti. Sen kendini ne sandın? Oh, oh, ve bitti. Onu çok hafife aldın. Oh, oh, ve bitti. Tahtalı köyü boyladın. Kehanetin seçilmiş çocuğuydu o. Hayatta kaldı, bugünlere geldi. Karanlık Lord'u sonunda yendi. Döndü onlara dedi ki Lord artık benim.